digdi ka mo sa A1 to A4 sheets magtagalaag or taga-update kan vaccination status kan personnel. Halimbawa, sa A4 sheet, nagkaigwa ng booster shot si Pellegria Juvic. So, gigibunin to from 2 magiging 3 na dapat siya. Sa column H yan, vaccination status. 3 for may booster na. Then, digdi sa bandang column M, malaag ka mo kung anong tinaw sa iyang booster shot. So, in this case, halimbawa, Pfizer, tinawan siya kan January 15, 2022. Pag nalaag na nindo ang information na, madigdi ka mo sa filter sheet. I-click nindo ining red button para ma-update ang information nindo. Diyan. Ganyan. Kapag halimbawa, igwang nadagdag, so sa ngunyan, igwa kang 113 personnel. Ganyan. Halimbawa, igwa kang nadagdag sa A1, 2 personnel nga nadagdag digdi. Digdi ka na malaag kan cursor sa last line. Okay, idagdag nindo so nadagdag. Diyan na ka mo malaag kan nadagdag na personnel. Okay, paste values pero ni po. Okay. So ang 113 mo dapat pag-update mo magiging 115 na takigwa kang nadagdag halimbawa na 2. Okay? Tagahalat, yan igwa ka ng report. Okay. Para maisihan kung sisay namang may booster, pinduton ining booster button. Para maisihan kung sisay na igwang complete vaccine, pinduton ang complete button. Para duman sa mga may initial doses pa sa nang naitao, pinduton ang initial button. Para maisihan kung sisay pa ang mga unvaccinated, pinduton ang unvaccinated button. Okay? Para maibalik ang table duman sa list kan gabos na personnel sa district mo, pinduton ang clear button. Okay? Yan. Para makapag-generate ki Annex A report, magduman sa Annex A sheet, pinduton ining Detach Annex A report button. Magtagahalat dikit ng segundo, gawa ka ng report. No more copy-pasting. Ang hapot sa inakalaag so Annex A report, yaon po digdi, iba kan consolidator file. Iyon na iyan. Madalion man sa nang gamiton, magtaga-pindot lang ki buttons. Salamat po. Good morning po sa Indo. Yaon na naman po kita para mag-share ki sarong file and information kung paano gamitin itong file. Ang target users po kan isi-share ko sa indungan yan, iyo ang mga DepEd district nurses sa elementary or secondary. Kaya ang purpose kaining file na ini ay para makapag-generate ang district nurse ki Annex A report na tiga hagad kan division coordinator asin mag-generate man ki iba pang mga reports manungod sa vaccination status kan mga personnel na kaput nitong district. Everything at the convenience of button clicks. Okay. So, para ma-download po nindo ang file na tigagamit, tiga-share ko ngayon, demonstrate ko ngayon, i-check po nindo ang video description sa baba kaini. Okay. Pag na-click na po nindo yan, i-direct po kamo sa website or Google page kung saan siring kaini po ang mahihiling nindo. Igwang blue button sa tahaw, may nakalaag na download, okay, button. I-download lang po nindo yan. Okay, ipaprompt ka mo na kung saan nindo mo yang i-download sa laptop nindo or sa computer nindo. Okay, so nagigbo ko na po yan, na-download ko na siya. Yun na po inihan ini. Okay. So, ang file, igwang pangaran, XXX district XXX only, main consolidator file. Okay, ang gigibuhon po nindo ay balyuhan na lang po nindo ini. I-rename na lang nindo ini sa pangaran kan district nindo. Or kung halimbawa ang kaput nindo ay elementary o West North halimbawa. So ilalag nindo dyan West North District LM only. Okay. So i-rename man sana po nindo yan. Ayan ang rename. Okay. So sa ngunyan, hahayaan ko muna pong siring kayan. So bubuksan mo na po yan. Ang gigibuhin at nagigibuhon mo, bubuksan mo po yan. Siring kaining mahiling mo po. Okay. Pagbukas mo, igawa kang mahihiling na siring kaining prompt.
So be careful from files from the internet can contain viruses unless you need to edit. It's safer to stay in protected view. Ang gigibuhon lang nindo ay i-click nindo ining enable editing button. Okay? I-click ta po. Yan. Pag-click nindo naman ka ito, igwa na naman another security warning. So this time, ang itataram o ang mababasa nindo ay macros have been disabled. Okay? So para magamit po nindo ang file na ini, kaya puhan nindo na i-enable ang content. Okay? Kasi po, pag day po nindo yung pinag-enable, wala pong mangyari. Okay? Testing unta. Ayan. Day po magana ang mga button na yaon dyan. O kung ano man na button ay click nindo. Okay? So, para gumana ang mga buttons digdi sa file na ini, i-click nindo ang enable content. Okay? I-click ta. Ayan. So, maririparo nindo na igwa po digding mga sheets sa bandang baba. Yan. So, from Annex A hanggang digdi sa filter sheet. So, ano ang purpose kan mga ini? Inot ining Annex A. Ining Annex A sheet, iyo ini so Annex A report na hali duman sa pipag-accomplish sa tuya kan division coordinator. Okay? Siring kay ni so itsura. Siring kay nang itsura. So, reparo nindo na igwa na siyang booster, column for boosters. Okay? So, sa hali po ini duman sa district or division coordinator pa lang. Okay. Susunod, igwa man kitang siring kay ni na sheet. Mahiling nindo digdig sa mga kumpira ang personnel nindo, pira ang vaccinated and unvaccinated personnel, etc. Okay. So next, igwa man kamong sheets for na naka-label as A1, A2, A3, A4. So ining A1, A2, A3, A4 na ini, digdi kamo malaag kan mga personnel nindo na nakabilang man digdi sa siring kaning category. So ang mga A1, di ba, ini sa mga frontliners, so mga health frontliners. Okay. A2 so mga seniors or mga personnel na may edad 60 years old and above, regardless kung teaching or non-teaching personnel sinda, regardless kung may helang sinda. Basta pag 6 and above, digdi po sinda ilalaag. Ang A3 naman ay mga teaching or non-teaching personnel na igwang comorbidities. Pero, bako sinda senior. Okay, so, below 60 years old, teaching or non-teaching with comorbidities. Digdi sinda ilalaag. And then, ang A4, finally, ang A4, iyo ang mga other personnel below 60 years old na warang comorbidity. Okay? Digdi nito sinda ilalaag. Next, yung filter sheet. So, ang filter sheet, igwang mga buttons sa bandang taas. Yan. Sa nahihiling nito ganyan. Siguro siyang update table info, clear button, ini mga buttons in green. Okay. At yan, ipapahiling ko kung ano ang mga purpose kayan. Pero tandaan ta po na dai po yan magagana hanggat syempre wala pang laog ang mga A1, A2, A3, A4 sheets nyo do. Okay. So, halimbawa, ano ang ilalaag nito digdi? Malaga mo kan school, kan surname, first name, basic information, okay? Age, T or N ang ilalaag nito digdi sa column G. Dahil ka mo maglaag ki teacher or non-teaching or school head. Kung ano lang pong tigahagad dyan, T or N. So, yun lang sana ilaag dito, T or N. Kasi pag naglaag ka mong bako T or bako N, dahil man po bibilangon yan kan consolidator file. Next, the vaccination status. Anong ilalaag nito digdi? Ang expected values na ilalaag nito digdi ay numbers 0, 1, 2, or 3. So, ang 0 kapag warang-wara pang bakuna na itao sa personnel, pag 1 kapag igawa ng initial dose na naitao, pag 2
2 naman ang ilalaag nito kapag natauan sindaki Janssen, so J&J, or di naman kaya natauan sindaki Sputnik Light. And at the same time, kapag igwa na sindang kumpletong bakuna, kan iba pang mga bakuna na nag-require ki 2 doses. For example, Sinovac, Pfizer, Moderna, AstraZeneca. Okay. 2 ang ilalaag nito kapag kumpleto na. Ngayon, pag 3 naman, anong ibig sabihin kan 3? Ang 3 kapag igwa na sindang booster shot. Okay. Digdi sa vaccine brand ini kan naitao sa indang non-booster. Okay, halimbawa natauan sindang initial dose kay Sinovac, ilalagin do 1 digdi Sinovac. Okay? Ano naman ining home management of AEFI? Ang expected values digdi sa columns J, K, and L ay either N or Y only. N for no, Y for yes. So, day ka mo maglaag ki yes, day ka mo maglaag ki no. N or Y only. Okay? Ibig sabihin, halimbawa nakamati, so kan tinauan siyang Sinovac, nakamati siya naka-experience siya ki adverse event following immunization. Nagkaigo halimbawa ki rashes. Pero na-manage naman sa harong. So malaag ka mo digding letter Y. And the rest, laag na nindo letter N. N, N. Okay? Di ka mo maglaag puros Y. Di mo po pwede po yan. So saro sana dapat ang may Y or gabus dapat N kapag warang na-experience. Okay? Siring po kayan. So next, digdi. Kapag halimbawa, di ba pag sinabi igwa na siyang booster shot na naitao, so ilalaag dito sa vaccination status ay 3. Okay. So, ano ang booster na naitao sa iya? Digdi ka umalag. Halimbawa, Pfizer ngaya. Pfizer. Kaso rin siya natawan. Halimbawa ngaya, February 10, 2022. Siring po kayan. Kapag ay 3. So, pag 3 digdi sa column H, sa M, dapat igong nakalaag kung anong booster. So, pag bako 3, day man kamo digdi malaag. So, pag halimbawa, naglag kamo dyan ki 2, digdi lag, naghalimbawa ki Janssen, okay? Ining part, so column M, dapat wala po yan laag. Kasi 2 pa man sana bako pa man yan booster shot, diba? Ining column M ay para sa booster lang. Okay? Susunod. Kapag halimbawa ang linaag nindo digdi ay 0, kapag ang personnel ay unvaccinated pa, so malaag ka mo digdi sa column na sa column N, reason why unvaccinated. Kapag halimbawa, baka ngayon naglaag dyan, manganganak na or warang clearance sa doktor or di naman kaya no reasons, no stated reasons. Okay? No reasons. No reason or reasons stated. Siringkaan. Tigdi po nindo ito ilalaag. So, rason kung ata da siya vaccinated. So, malag-in ka mong entry digdi sa column N kapag ang vaccination status kan personnel ay 0. Okay? Kapag bakon 0, da ka mo dyan malaag. Okay? Digdi naman. So, digdi baga na-mention ko kanina sa columns J to L, ang ilalaag nito ay N or Y only. So, kapag igwa halimbawa na Y digdi, so, ibig sabihin, nagkaigwa siya ki adverse event following immunization, naka-experience siya. So, and then, syempre, malag na kamudigding N. Capital letter po ang ilalag nito. Digdi naman sa column O, sa last column na lalagan nito ki entry ay, ano itong AEFI na na-experience niya. Okay? So, halimbawa ngayon, rashes. So, diyan ka mo malaag kung ano ang AEFI na na-experience niya. Okay? Kapag wala kapag ining tulong ay letter N, wala man siyempre ka mong ilalaag dyan. Okay? So, basta digdi, Y or N only, digdi sa O, so specific na adverse event na na-experience kan personnel. Okay na? So, ayan na. So, gigibuong po nindo yan sa kada personnel. So, siguro naman by this time, we're gonna book among mga
nakasort na list kung sisay ang kabilang sa A1, sa A2, sa A3, sa A4. Okay? Yung matter of lilipat na sana po nindo ito digdi. Kinakaipuhan, tandaan sa mga sinabi ko lang po. Okay. Halimbawa ngayon, nalaga na nindo ito ki-informasyon. So, i-close na lang ini, okay? So, ipapahiling ko na sa indo, so may laog ng data. So, ini sample data set. Okay. Halimbawa, isiring na kayo na ilag nindo. Okay. Igwa ng mga laog. Ayan. Okay. Igwa ng mga laog. Madumang ko na po kamo sa Annex A. So, digdi sa cell na ini, sa A6, marireparo nindo na nakalaag pa XXX district. Kay puhan lang po nindo yan balyuhan. So, halimbawa, ang kupot nindo ay UWAS North. So, click lang po nindo yan. All other mga cells na kaipuhan ki-label ki UWAS kan pangarang kan district, automatic na po siyang magabalyo naman sa kung ano pinag-type nindo. Okay? Yan. Importante po yan. Kasi kung lalagan nindo dyan, kung day nindo babalyuhan, pero yung ma-appear sa report nindo, XXX man syempre. So, kaipuhan nindong balyuhan ang A6 value. Madyan ka mo, babalyuhan nindo ito. Okay? Halimbawa ngayon, nabalyuhan na nindo. Igawa na kamo mga data dyan. Ayan. Iyaw na sa mga data nindo. So, mga pinag-discuss ko kasubago, iyo man ang tiglaag ko digdi. Okay. Paano na nindo gagamiton ining buttons. Mga buttons na ini sa filter sheet. Okay. Inot, ang update table info button ay para ma-update ang table mo. So, halimbawa ngaya igwa kang nadagdag ngayang igwa kang nadagdag na personnel ngaya sa A1. Okay? So, gigibuhon mo, ilalaag mo siya duman man sa A1. Okay? Control-C ko na yan. So, tarang makopya ta lang. So, malaag ka mo digdi man sa dulo, pinakadulo kan listahan. Kung saan siya nakakategorize. So, tandaan po nindo, so mga na-mention ko kasubago, kung sisa yung A1, A2, A3, A4. So, pag laag nindo dyan, so, ang gigibong pa lang po tabi nindo, pero dapat paste values lang. Okay? Teka mo mag-paste. Okay? Yan, paste lang yan. Ini paste values, ini may 1, 2, 3. Siring po nindo kaya nila. Okay? So, kasubago, pira ang personal tada, yan nakalag dyan, 107 daa. Since igawa kang dinagdag na sarong personnel, or maski pira pang dinagdag dito dyan, kaipuhan po dintong i-click ang update table info button. So, i-click na po. Mahalat lang kung mukidiit na segundo. Okay. So, 116 pa lang, 115 pa lang kasubago, bako 107. Okay. So, tanggalon ta halimbawa siya. Tanganing ma-verify ta kung pira talaga. 115 siya. Okay. Pero pag halimbawa, dinagdag mo na siya, dinagdagan mo, diba? Paste value, sabi ko paste values lang. So, 115 naging 116. Pero sa filter sheet mo, kasubago, 115 yan. Okay? Yan. So, tanggalon ta. Tanganing mahiling itong 115 niya. So, halimbawa ngayon, nawara na nga ito. Naglipat naman niya itong personnel nito sa ibang district. Tatanggalo na po nindo ang name nila. I-highlight lang po nindo si Ringkayan hanggang diging column O. Tapos, pindutin nindo ang delete button sa keyboard nindo. Okay? So, sa ngunyan, igwa kita 115. Pero filter sheet mo, 116 pa. Kasi day mo pa na-update. So, kipuhan mo mag-update ko na. Okay? Tangani, igwa kang syempre updated list. So, naging 150 na. Okay? So, sabi digde, kapag so table da na update in 3.97 seconds. So, mas madali ito, di ba? Kesa kan mano-mano kang malagkan mga info dyan. So, i-click daanin do ang green buttons for quick information, ang black triangles to apply custom filters. Iyo ini, mga triangle na yan. Okay? And then, ang clear button to reset custom filters.
So, igawa ka ng list. Yaon na digdi. So, mga muya mong ay so mga personnel kan district mo. Ano na ang gigibuhon mo? So, para sa ining mga button sa ini. So, madali man sana ang purpose kay ini. Simple and straightforward. Pag pinindot mo halimbawa ining booster 1 button, ipapahiling sa imo kung sisay so mga igawa ng booster shot. So, try tang i-click. So, igawa kada ang 15 personnel from mga schools na ini na igawa ng booster shots. So, that's why, yaon digdi sa vaccination status niya, dapat ipapahiling sa imo gabos 3. Okay? Ang gabos na information na yan, hali po yan digdi sa A2, A3, A4, A1 sheets na pinag-accomplish nindo. Okay? Itatauhan lang kamong summary tanganing mas organized ang presentation in a tabular form. Okay? Yan. Yan so mga igawa ng vaccination status o igawa ng booster. Paano pag halimbawa mo yan mong ibalik duman sa listahan kan gabos na personnel? I-click mo lang ang clear. Mabalik na siya duman sa 115. 115 nga ba talaga? So, 115 daw. Yan. Okay? Ngayon. Paano pag halimbawa mo yan mong maisihan kung sisay na ang may mga kumpletong bakuna? So, ibig sabihin so may 2 doses na. Okay? I-click mo lang po ini. Tawang ka mo dyan kilistahan. Gawa ka dang 82 personnel. Yan. Napaka-convenient pag pwede. So, taga-click na lang kamo. Next, sisay so mga igwang saro pa sa ng bakuna. Click nindo ining initial button. Okay. Yan. 8 na lang daa. Okay. Muyan nindong bumalik sa listahan kang gabos. Click nindo ang clear. Okay. 150 na yan. Ngunyan, paano nindo maaraman kung sisay pa ang mga unvaccinated? I-click nindo ang unvaccinated button man. So, sinda ang mga unvaccinated from the following schools. And yaon digdi ang mga category nila. So, mas madaling mailing. Okay? Mas madaling mahiling. So, di ba ang saro sa dapat maisihan ta sa vaccine kung ang personnel ay unvaccinated pa ay so reason kung ata. So, yaon naman dyan nakalag sa mga reason nila. Kung pregnant, kung may allergy dato, vaccine components, etc. So, i-clear ta po yan. Mabalik na siya sa 115. So, tandaan tama na lang po. So, gusto ko lang sabihin sa inyo na ang mga nakapresent digdig data, mga fictitious names man sana po yan. Bako man sinda so actual na mga pangaranggan mga personnel sa district. Okay? So, mga sample data man sana po yan. Okay? So, okay lang na ipahiling digdi sa demonstration video. Okay? So, yan. So, igawa ka ng report kan mga kabos. Okay. So, halimbawa, muya mong maisihan, sisay-sisay sa mga nasa A4 personnel. So, magamit ka na key custom filter. A4 personnel, check mo A4. Okay. Gabos yan, A4. 60 A4. Sisay da. So, mga A4 personnel na may booster na. So, i-click naman ito sa number 3. So, A4, 3 ang criteria nito. So, yan. Anong na A4 na igawa ng booster. Yan ang purpose kan custom filters. Kaya ining mga black triangles na ini. Okay? Muyan nindong ibalik sa dating view. Sugabos na personnel nindo mahiling. Click nindo ang clear button. Okay? 115. Madaliwan baga po ade. Yan ang purpose po kaining mga buttons na yan. Okay na. Igawa na kamong custom reports. Igawa na kamong quick information na makukuha din sa table na ini, ay sa sheet na ini, labeled filter sheet. So, pag naghagad nyo yan ang Division Coordinator Key Report, kaya itong Annex A report, ang dudumanon manindo ining Annex A sheet in yellow color. Okay? So, bandang taas, mahiling nindo, Detached Annex A report. Okay? Ang gigibong ka ini, ma-generate siyang report separate Excel file na iyo ang itatao nindo o isa-submit nindo sa Division Coordinator via DepEd email or sa Messenger. Para ma-appreciate nindo kung ano talaga ang tigagibo kaya. So, sa ngunyan, kung marireparo nindo
ang nakayaon digdi sa folder na ini ay ining file na binuksan ko lang. So, XXX district. Okay? Yan. So, sarong file sa nangyaon. So, every time na may bukas na file, mahiling ka muna may parang siring kaya ng itsura. So, saro lang yan digdi. File sa folder na sample dataset. Kapag ti-click yung ining button na ini, mangyari kan ay magkakaigo ki another file dyan. So, try tang i-click. Mahadat lang ka mo kidikit ng segundo, igwa ka nang na-generate na report. So, hain itong report na ito. Uni na po siya. Yan, sa naka-highlight na yan. Okay. So, i-close na ini. Okay. Close na ining file na ini. Okay. Close na. Okay. Ini na ang report. So, automatic na po siya. Kusa na po siyang ma-rename pasiring duman sa pangarangkan district nakaput nindo or LM or secondary man yun, and then kung kasuaring ka mo nag-generate ka ito. So in this case, since kunyan ko siya ti-click, ngunyan man siyang March 5, tig-rename niya man into 03/05/2022. Okay, ano ang laog kay ining report na ini? Buksan ta. Ang laog kay yan, iyo na ini. Okay. So, iyo ini ang mismong file na pipag-accomplish sa tuya. Okay? Dakulong po yan ng mga cells dyan. Dakulong yan ng mga boxes na kaipuhang lagan ki numbers kung dai ka mo magagamit kan automated consolidator file. Since nagamit ka mo, wala na ka mong intindihon pa. Kusa na niyang lalagan ki mga numbers yan base duman sa report nindo. Yan. Okay? Automatic na siyang nagkaigwa ki entries. Kaya dahil na kamo mag-copy paste pa. So, siring po yan. Napaka-convenient pong gamiton. Okay? Again, ang laog ka ini, yun na ini pala ang i-submit nindo, i-attach nindo sa email nindo using your DepEd account, DepEd email account. Iining submit nindo sa district ay sa division coordinator or division focal person. Okay?